t'es là. Et après, toujours là avec moi. Jésus. Tu étais là. Tu es là et tu seras toujours là avec moi, Jésus. You were, you are, and you will always be here with me, Jesus. Estuviste aqui, estás aquí y siempre estarás aquí conmigo, Jesús. Você estava aqui, você está aqui e você sempre estará aqui comigo, Jesus. Tu eri qui, sei qui e sarai sempre qui con me, Gesù. Yesu, 你过去在哪里？现在在哪里？将来也